Fatalofa tu talafola Radio Samoa ile nei fo itaiao, malole soifua manuia, alo mayo talo les farele. Wa yai suinga inisi o pepa faatu mo le matanga lwenga lwa I fafo, mai le faa Maori a nga ilangana Peritania, ma watoe upui a yenisi. O le suinga na faya le polesilo le matanga lwenga Chris Seed, au noa ma le fayo ni faatala noanga. Pe faatali fo isa I maua se minister fo weale le fainga malo o lo o fau pea I le taimi nei. E lo ofia I suia le Public Service Association, suia le patia Maori. Faapele to atelo tangata Maori o lo o una ia le faa au ngana Maori. I to tonu a New Zealand, ai maise lava I matanga lwenga le malo. Wa fai mai ele patia Maori watatau, o na faa mawai mai le pulisili. Ai mai le palimia filifili o New Zealand Christopher Luxon, e le opopole tele ia I ai malana saunoanga, a fai lava o lo o malama le fe au o lo o tau ma fai le matanga lwenga e momoli mai. E le ai sea faina ma e na te lango ina lava le tatau na faa mua o le ngangana Peritania. O Winston Peters o lea lava na manino lo na finangalo a o faya faa tau sino palota. E tu mai to e sui umai ngō o matanga lwenga o faa Maori I le ngangana Peritania. Mai le matanga lwenga o le vai fafo. O lo tu mau lava le tele o pepa ma faa mtalanga mai le matanga lwenga I le ngangana Maori. Se ivanga na ai sina vaenga I titi lea ua faya I ai teunga. Le fia tangata North Shore le tala wa sau o lo mana o le pulenu o au kilani e tu I lalo, le North Harbour Stadium. Fono I le masino o kuso na fofola mai le pulenu I a Wayne Brown I lumo councillors. E ono tu I lalo lea malaita alo I le tausanga fo, ona ele o yei ni se fa o ngaina. Luas fu lima afele tele ono fo al malaita alo le neina tatala I le afil se lau iwa fitu. Ma ole na fa atupe ma fausia e tangata North Shore mo tangata North Shore. Muli ai sau I lalo pulenga le Auckland Council fa apea malona fa atupeina. E le longo mali I tangata North Shore le mana ol pulenu. Mai fa apea fo ele fina ngalo le pulesilo le Harbour Sport, Mike Bishop, ma le faipule ya Erica Stanford. O lo io eina tangata North Shore e moni e le o to atele o to e fa o ngaina le taimi nei. Fa atu sai taimi na fa atu a faya mai ai. Ai le pulenu o le alavalo o fa asolo la na va ai I tu uma. E fa atu muai le avo le pakete le Auckland Council lea e fai tau miliona. Tolus fulmaleiva tangata fai ngā luenga le ofiso fa maunga o fai mai o le ao I le vaea I totono le fava yaso. O lona winga e o ele I fai el kirisimasi. Lua tesi fa miliona tupe te tauna fa asao le vaenga o fa maunga. Ma e tau wala mai lea I le fai titia o ana tangata ngā lulue. O lo iele papolengo le asosia lo vaea tangata fai ngā luenga le malo. E ono o ai matangata wamtua I lava le to mai mato ala I te mapule e pulea ngā luenga. O lo finau malo si le Public Service Association I a le tau nu ulea fuafuanga. E fitu aso le watu umai tangata fai ngā luenga ua fesiling I ele fa atu mawina o avano fai ngā luenga e fa aleo watu aini o lato fina ngalo I le fuafuanga lea wa au mai. I totono le lua tausanga a mata ona totongi e tangata au kilani e fa au ngā ina motorways I taimi pisi o fewa inga. O le aso nafi na fono ele komite le council o lo o ngafa ma fewa inga I lunga o la titele. Ma ole ua uma ona whaapalota le whai o se kulupu. La tau te wa aia le taimi e a mata I le tutongi no user charges. O le lua whenua lima le ua wa ai I ai. Ma ole tau olo o mana o I ai le pulenu I a Wayne Brown. O le va o le tolu tala limas fulisene ma le lima tala mo le ta avale e wha o ngā ina. Le State Highway 1 I le va o Penrose ma Green Lane. Wha apea ma le State Highway se fulu wono I le va o Lincoln Road ma Te Aratu Road. Whai mai le Auckland Council. Wa mo o mia le tutongi o whewa inga nei se I tau whesoa soani ai le poloka telo au wala au kilani. E le o tangata o mafoi o lo au wai le fuafuanga ona o le fesili. Pe a whaafewhea nei tangata e matua I le ai lava se mawhai e whetu una I ai. Taimi o whai ngā malanga, ona e na o le paule o le taimi e tāla whea ngai. O taimi nei e PCA au wala. Mai le councillor Josephine Bartley o se fuafuanga I te tauna to esu e atili. Ona o le to atele o tangata o lo o mai e ngā lului le taulanga o I lātou nei e maula lalo tutongi to e le mawhai fo ona whetu una I taimi amata. Fa apea taimi manava. A onisi e le mawhai lava ona whai ngā luenga mai le whale. Matala wha aiu. Whanai leo mamaliwa I lava le no fuanga na ia uu I nai le ua o le tina. Ma e wha apea o lea sa wha pe ngaina lea tama. Pe tusa le tu la atoa le na paso ai leo na nafi e tau wha atu o fi le mu. Le tama I wainoia mata. Ma e fiu lava e wha atala no atu. Ai wha awau peo na ia tau wha mata o le a ia wha au o manu ai le tina. Wha atasi o na whana ma e wha apea na maliwa I lava I le no fuanga. Ai o lo saunga le mu le tina e au noa mani o na manuanga. O le tamau o maliu, ma le tina, o nisi e iei wha amau ngai whai la leo.
Whaiwa tuai talo le nei tae au, manuia le nei aso.